So this is buildings are construction. The building should be constructed to serve the purpose of specified by the client. So what the client wants, so all the clients' requirements should be certified. The design should be constructed by the known technique with the available labor equipment within a certified time. So when we are designing and constructing a building, there will be this certified techniques or no techniques are have to be utilized and should be the construct with available labor equipment within a certified time. The building should be capable of the withstanding the elements and the normal usage for the period of the time specified by the client. This means that how long the building have to be useful. So for the full range of the life, the building should be capable of the withstanding the element and the normal usage. Both inside and outside the building should be visually pleasing. So all the building color should be visually pleasing. No part of the building should pose a hazard to the safety or health of its occupant under the normal usage, and the building should provide a safe evacuation or refuge in the emergency. So this is also important that there will be no hazardous elements in the building, especially these asbestos are very hazardous, should not be in the building, and also all health should be promoted, and in the meantime the building also should have the appropriate safety evacuation procedure and the safety refuge in the emergency, especially during the windy time or the stormy weather. Building should stand. The building should provide the degree of the shelter from the elements and of the control the interior environment, so air, temperature, humidity, light, and acoustics specified by the client, and not less than the minimum required for the safety and health of the occupant. So the building should control, should provide the protection for the air, temperature, humidity, light, and acoustics, and also all the things should be required for the safety and health of the occupants. The building should be constructed to minimize the adverse impact on the environment. So when we construct the building, so it should be minimize the impact on the environment. And the operation of the building should consume the minimal energy, while the permitting is a structure to serve the purpose. So this means the energy efficiency also is important. So that when we are running the operating efficiency, all the light, all the electrical power usage, water usage, gas usage should be minimized. The sum of the cost of the construction, operation, maintenance, repair, and administrative future alteration should be kept within the limits specified by the client. So therefore, when we are the construct building, we operate the building and maintain the building, repair the building, and display the building. So those things should be kept within the limits specified by the client. So that should be not to be the over budget or the under budget. Everything should be within the budgets specified by the clients. ဒီမှာဆိုရင်အိမ်လို့ဆောက်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလိုအိမ်အပ်တဲ့လူကအိမ်ကိုဆောက်ခြင်းတဲ့ပိုင်ရှင်ကဘာလို့လိုအပ်လဲသူ့ရဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုအပြည့်အဝဖြည့်ဆည်းနိုင်ဖို့ဖြည့်ဆည်းနိုင်ဒီဇိုင်းလိုထားဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါအိမ်တစ်လုံးကိုတည်ဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ပြီးပြီးသားနည်းစနစ်တွေသုံးရမယ်နောက်ပြီးရရှိနိုင်တဲ့ဖြစ်နိုင်တဲ့လုံအားကားတွေပစ္စည်းကိရိယာတွေနဲ့အိမ်ကိုဆောက်ရမယ်လက်ခံနိုင်တဲ့အချိန်အတွင်းမှာပြီးအောင်ဆောက်ရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီအိမ်ကိုဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီလိုအဲ့ဒီအိမ်ရဲ့တက်သားဆိုရင်သတ်မှတ်တဲ့အချိန်ကာလကိုကြာရှည်ခံရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီအိမ်ရဲ့အတွင်းဘက်ရောအပြင်ဘက်ရောကြီးလိုက်ရင်နှစ်လိုဖွယ်ရရှိရမယ်အယောင်အစင်းအစမြင်ရတဲ့ပုံရတာအစကြည့်တဲ့လူတွေအတွက်ကြီးပြောရှိပြောဖြစ်နေဖို့လိုအပ်တယ်နောက်တစ်ခါဒီအိမ်ရဲ့ဘယ်အစိတ်ပိုင်းမှာဆိုအဲ့အိမ်ထဲမှာနေသူတွေအတွက်အန္တရာယ်မဖြစ်စေရဘူးနောက်တစ်ခါတကယ်လို့ဘေးဒုက္ခတွေကြုံတွေ့ရတဲ့အခါမှာဆိုရင်အများဆုံးကဲထုတ်နိုင်တဲ့အခြေအနေကိုရှိရမယ်နောက်ပြီးတော့လည်းအရေးပေါ်အခြေအနေတွေကနေပြီးတော့လူတွေအနေနဲ့တိတ်ချောင်နိုင်အောင်ဒီအိမ်ထဲကအခြေအနေကိုပေးထားမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါဒီအိမ်ကိုတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်လေထုတို့အပူချိန်တို့စိုးထိုင်းမှုတို့အလင်းရောင်တို့အတန်တို့အဲ့ဒါတွေကလည်းပဲသတ်မှတ်တဲ့လက်ခံနိုင်တဲ့အတိုင်းအတာပဲရှိရဖို့လိုအပ်တယ်နောက်တစ်ခါကျမ်းမာရေးအတွက်လက်ခံနေတဲ့အတိုင်းအတာပဲရှိဖို့လိုအပ်တယ်နောက်အိမ်ကိုစောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီပတ်ဝန်းကျင်ကိုဆိုးကျိုးတက်ရောက်မှုကိုအတက်နိုင်လို့ရှော့ချဖို့လိုတယ်
အိမ်ကိုတိဆောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီအိမ်မှာနေထိုင်နော်လောက်ကင်တဲ့နေရာဆိုရင်ဆရာစစ်တို့မီးတို့နော်ဆရာစစ်တို့ရေတို့တန်းငွေတို့အဲ့ဒါသုံးဆွဲမှုပါနော်အနည်းဆုံးဖြစ်အောင်စီစဉ်ထားဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီနော်အိမ်ကိုစောက်တဲ့ဈေးတွေနော်လှုပ်ဆောင်မှုဈေးတွေပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမှုဈေးတွေရာဆိုရင်နော်နောက်ပြီးပြင်ဆင်မှုဈေးတွေကဒီလိုအိမ်ပိုင်ရှင်ရဲ့နော်တတ်မှတ်တဲ့နော်အတိုင်းအတာအတွင်းမှာပဲလက်ခံနိုင်တဲ့အတိုင်းအတာအတွင်းမှာပဲရှိဖို့လိုတာဖြစ်တယ် System analysis A group of the component of the system may also be a system circuit called the subsystem or the maybe designed as a system. So a group of the system subgroup are the subsystem. So what does each component subsystem do? So we have to know about when you are designing the whole system. So those systems, the whole system can be divided into the individual subsystems. So that what does each component or subsystem do? And what does a component do it to do? And what does a component serve its function? What else does a component do? What does a component do the thing it does? And what must a component really do? Can it be eliminated because it is not essential or because another component can assume its tasks? So those things are important to judge the subsystem or the equipment or the components, whether those components are appropriate to the subsystem or not, or whether the subsystems are appropriate to the system or not. We have to analyze so that those points are the basic points to analyze the subsystem. And all. စနစ်ကြီးတစ်ခုလုံးရဲ့เนาะအစိတ်ပိုင်းတွေအတိုင်းเนาะဒီလိုအစိတ်ပိုင်းအခွဲဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီအစိတ်ပိုင်းတွေကဘာလိုအပ်လဲဆိုတာလည်းသိဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့တော့ဒီအစိတ်ပိုင်းတစ်ခုချင်းစီရစေဘာကိုလုပ်တယ်ဆိုတာသိဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါเนาะအဲ့ဒီเนาะတစ်ခုချင်းပစ္စည်းတစ်ခုဝင်နေတာလည်းဘာဘယ်လိုလုပ်ငန်းတံပိုးလုပ်လဲဆိုတာလည်းသိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ငန်းဆောင်တာဘယ်လိုနည်းနဲ့ဆောင်ရွက်နေတယ်ဆိုတာလည်းသိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီအလုပ်ဒါမှမဟုတ်လည်းတခြားဘယ်ပစ္စည်းတွေကလည်းဒီလိုလုပ်ငန်းကိုလုပ်နိုင်တယ်ဆိုတာလည်းသိဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါတော့ဘာကြောင့်မလို့ဒီပစ္စည်းကဒီအလုပ်ကိုလုပ်တယ်ဆိုတာလည်းသိဖို့လိုတယ်နောက်ပြီးအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေဆိုဘာကိုလုပ်ရမယ်ဆိုတာလည်းသိဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုတခြားပစ္စည်းနဲ့လဲတယ်လို့ရမရဆိုတာလည်းသိဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုလုပ်ငန်းဆောင်တာကိုတော့တခုခုရဲ့ယူဆပြီးတော့လဲတယ်ပြောင်းလဲဖို့ရမြတယ်လုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီစနစ်တစ်ခုမှာเนาะရှိတဲ့เนาะစနစ်ခွဲတွေစနစ်တစ်ခုမှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုတကယ်တော့ဒီစနစ်အတွက်เนาะလိုက်ဆုံးညီတွေရှိရလားเนาะအသုံးဝင်ရဆိုတာကိုအဲ့ဒီအချက်တွေနဲ့စဉ်းစားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် This one with the structural system The portion of the building that extends above the ground level outside it is called a superstructure. So this is that we made a situation above the ground level. So this is the superstructure. The portion below the outside ground level is called a substructure. So the ground level, all the above the ground are there, the superstructure, and under the ground will be the substructure. The part of the substructure that distribute the building low to the ground are also known as foundation. So this is the substructure is a kind of the foundation. So it can distribute the building load to the ground. So this is the foundation. Foundation may take the form of the walls when the ground under the building is evacuated for the cellar or the basement. So when we have designed a building system, when this building includes the basement or the underground, so there will also be the foundation. So walls are also the foundation. So that the foundation wall have the additional task of the retaining the earth along outside the building. So that when we are do the substructure, so that the walls are also need to retain the earth. So the wall function is the two function. One function is support the whole building, and second function will be the retain the earth. So this is the function of the foundation wall. Now, ဆက်ပြီးတော့ဖော်ပြမှာဆိုရင်ဒါတည်ဆောက်မှုပုံစံတွေဖြစ်တယ်။အဲ့တော့မြေရဲ့အပေါ်ဘက်မှာရှိတဲ့နေရာအဆောက်အုံတွေကို super structure လို့ခေါ်ပြီးတော့မြေကြီးအောက်မှာရှိတဲ့အဆောက်အုံတွေကိုတော့ sub structure လို့ခေါ်တယ်။နောက်ပြီးမြေအိမ်တစ်ခုလုံးရဲ့ဝန်တွေကိုမထားတာတွေကြတော့ဒါ foundation လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့ foundation တွေဆိုရင်ဒါနိုင်ငံတွေကလည်း foundation သဘောမှာပါတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့တကယ်လို့ဒီအိမ်ရဲ့မြေကြီးအောက်မှာသူက basement ကိုတူးလိုက်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီနိုင်ငံတွေကဆိုရင်တော့ဒီလိုလု
လုပ်ငန်းဆောင်တာ2မျိုးကိုလုပ်တယ်ပထမတစ်ခုကတော့နော်ဒီအိမ်ရဲ့ဝန်ကိုမထားတယ်နောက်ဒုတိယတစ်ခုကတော့နော်မြေကြီးကိုလည်းသူကတွန်းကန်လာတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီနော် foundation ဒီ base ထဲမှာရှိတဲ့နေရန်တွေဒီသူက foundation ရဲ့သဘောကိုလည်းသူကဆောင်ရွက်ပေးတာဖြစ်တယ်This is the design of the roof. Roofs may be have any wide and a variety of the shades. A specified shades may be selected because the appearance need for the attic space under the roofs are requirements for the light between the roofs and the floor below. The desired minimums are enclose a volume, structural economy or requirements of the drainage of the rainwater and the shedding of the snow. So roof will be the shape. So the function of the roof is to drain the rainwater, to shed the snow, and so this is the function of the roof. Roofs must have the appropriate strength to withstand the wind, to withstand the rainwater and the snow. While the roofs are sometimes given curved surface, more often roofs are composed of the one or more plain surface. Some commonly use the tile. So in this case, most of the use are the curved surface, but some are maybe the straight surface, plain surface. So those surfaces are joined together. So here will be the surface kind of the roof. Roof with the parallel, or there's a flat roof, or the skylight roof, or you can see there's a ridge and the window, eave, heat, east, and gavel, and monitor. So those are kind of the roofs. Roof may be composed of the plain surface, flat roof, shed roof, pitch roof, hip roof, gabriel roof, mansard roof, monitor roof, sawtooth roof. So those are the kind of the roofs. Now, I'm moreပုံရပါဆိုရင်မိုးတွေဆိုပုံအမျိုးမျိုးရှိတယ်အဲ့တော့အမိုးတွေကိုနော်အမိုးတွေအနေနဲ့ဆိုရင်လိုအပ်တဲ့အမြင့်ကိုလည်းတတ်မှတ်ထားဖို့လိုတယ်နောက်ပြီးတော့နော်ဒီလိုအောက်ခြေကနေပြီးတော့လည်းတတ်မှတ်တဲ့အမြင့်မှာရှိဖို့လိုတယ်မိုးတွေတောင်ရတော့ရေကိုစီးဆင်းဖို့တွေနောက်ပြီးလေကိုကာကွယ်ဖို့တွေနှင်းတွေကိုကာကွယ်ဖို့တွေတောင်ရှိတယ်အမိုးအမျိုးအစားကိုပုံမှာဖော်ပြထားတယ် parallel တို့ flat roof တွေနောက်ပြီးတော့ skylight roof တွေ ridge တွေ gabriel roof တွေနော် eave တွေပါတယ်အဲ့လိုနောက်က monitor roof တွေကိုတိဆောက်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုရင်တိဆောက်ထားတဲ့အမိုးအမျိုးမျိုးရဲ့နော်လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေဖြစ်တယ်သူတို့ရဲ့ပုံတွေဖြစ်ကြတယ်For the kind of the exterior wall construction, so the first A is a concrete block wall, B is a wood frame wall, and C precast concrete skirting wall. So this is the type of the exterior walls construction. In another step, slice the exterior wall enclose a building below the roof. The basic element in the wall. So exterior wall is enclose a building below, and this is the basic element in the wall is strong, durable, wastewater resistant facing for added strength or the lift stability. So this is a basic element of the wall. This facing may be supplemented on interior side by backing and shedding. So the interior wall can be backed by the backing or the shedding. For antithesis purpose and interior surfacing usually is placed on the inner side of the backing. A layer of insulation should be incorporated in wall to resist the passage of the heat. So therefore the interior wall we should provide the insulation to resist the heat. Generally walls may be built of the unit masonry, panels, framing or a combination of these materials. So this is the wall require the masonry, panel, framing and combination. Unit masonries consist of the small units such as a clay brick, concrete block, glass block, and the day tie held together by cement such as the mortar. So all units of masonry consist of the small units. They can be the clay brick, concrete block, glass block, clay life. So they are held together, and also the wall base of the concrete blocks. So this is the unit masonry. Panel walls consist of the unit larger than the unit masonry made of the metal, concrete, glass, plastic, and the pre-assembled the bricks. So those are the corners of this panel wall. So they are the bigger than the unit masonry. They can be made of the metal, concrete, glass, plastic, or pre-assembled brick. So those are panel wall. Who said before Yama so in not Nayan de John Pite, no, Popia de Nayama so in Brahma, Ema Popia de concrete block. Nayan Pite, Pimajaro, no, Titane, Frey Lotade, Nayan Pite, and Si Majaro, or Jodin Bio,
နော်စီစဉ်နော်ဒီဇိုင်းလုပ်ထားတဲ့ precast ကာတင်ဝေါ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အပြင်ဘက်ကနိုင်ရန်ဒီ exterior wall တွေအဲ့ဒီ exterior wall တွေဆိုရင်တော့အမိုးရဲ့အောက်မှာရှိတာတွေဖြစ်ကြတယ်သူကနေတာခိုင်မာဖို့လိုတယ်နောက်ပြီးတော့နော်ရေကိုခုခံနိုင်ဖို့လိုတယ်နောက်ပြီးစွမ်းအားကိုထပ်ပြီးတော့ရှိဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအပြင်မှာရှိတဲ့ wall တွေမှာဆိုရင်လိုအပ်တယ်လို့နော်ထပ်ပြီးတော့လဲစွမ်းအားပုံမြအောင်ပြုလုပ်ပေးဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့နော်အပြင်မှာရှိတဲ့နိုင်ရန်ဒီဟိုမှနော်ဆက်ကာပစ္စည်းလည်းတက်ရမယ်ဆက်ကာတော့အပူကာပစ္စည်းတို့အဲ့ဒါလည်းတက်ရမယ်အဲ့လိုနီးနဲ့နော်အပူစင်းစင်းမှုကိုလည်းခုခံနိုင်ဖို့လိုအပ်တယ်နောက်တစ်ခါဆိုရင်တယူနေရှိတဲ့နော်ပယံနဲ့လုပ်ထားတဲ့ masonry wall တွေရှိတယ်နော်အဲ့ဒီ wall တွေကြတော့ဗာလဲရှိမယ်သူ့မှာနော် clay brick တွေပါတယ် concrete block တွေပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဖန်တွေပါတယ် glass တွေပါတယ်နောက်ပြီးတော့အုတ်ကျွတ်တွေပါတယ်သူတို့ကိုအကုန်လုံးကိုနော်ပြီးတဲ့မြင်နဲ့အတူတူကနော်ရောဆက်ထားတာကြီးဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကဆိုရင်က concrete block နဲ့လည်းတိဆောက်နိုင်တယ်အဲ့ဒါ unit masonry wall panel wall ကြတော့ဗာလဲဆိုရင်အဲ့ဒီ unit masonry wall တွေတော့ပိုပြီးကြီးတယ်သူ့ကိုတက်တုနဲ့လည်းပြုလုပ်ရတယ် concrete နဲ့ပြုလုပ်လို့ရတယ်နော်ဖန်နဲ့လည်းပြုလုပ်ရ plastic ဒါမှမဟုတ်လည်းကြိုတင်ပြီးစီစဉ်ထားပြီးတော့ဆင်ထားတဲ့နော်ပုတ်တွေနဲ့လည်းစီစဉ်ပြီးပြုလုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ panel wall တွေဖြစ်ကြတယ်One of the joists. Joists are the closely spaced to carry the light load. So this is for the all joists are. They are the closely spaced to carry the light loads. And stringers are supposed to stay. So the space are supported by the stringer. Headers for the structural member around the opening in floor, roof and the walls. So in the roofs and wall floors their opening are supported by the headers. Purlins are the place horizontally to carry the level of the roof deck. So all the roof deck, all the roofs are supported by the purlins. So rafters are placed on the incline to carry the sloping roof decks. So the rafters are carrying the sloping roof decks. Cast are the light horizontal members that span between the column to support the wall. So from the one wall to another wall that do a column. So this is we got the difference between the distance between one wall to another wall is a column. So those columns are supported by the gas. Lintels are the light horizontal beam that support the walls. Floor level in multi-story building, so the lintels are the supporting the wall at the floor level in the multi-story building, or that carry the part of the walls about the opening for the door or the window. So the above the opening for the door and windows, those are the weights are carried by the lintels. Girders may be heavily loaded beams or horizontal members that support the other beams. So the girders are this is for the loaded beam and support the other beam. Spandrels carry the exterior walls for edge of the floors and the roofs in the multi-story building. So spandrels are that carry the exterior wall and for the edge of the floors and the roofs in a multi-story building. Trusses serve the same purpose as the girders, but consist of the slender horizontal. So trusses also have a slender horizontal, vertical and the inclined components within large open space between them. So the face are the triangular in the shapes, like being similarly formed, they call the overwetted joists. So this is we call the truss. Now, because for the amount of the dry the apparatus we now a bit full a body of base on that today, and string guard or the will base on that today. String guard or the out based on that today, head out of a swing deal, no. Champion day, no Amori, no Nayan day, a point you what based on that today. Parling Jaro Baleswing, Dido, no Amoba, or Kinade, no Dido, a more king, Amoba Carade, no Dido Beto Biario, no based on that today. Rafael Baleswing, Eddie, no Dido sound me there, a more sound, a more from a sound, a more sound, Tatade, Nambiaro, Tobiaro, Eladio, no based on that today. Gajaro Baleswing, no. ရေးပြီးကြီးရှိနေတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီလိုเนาะနိုင်ရတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားမှာเนาะဒီလိုအကွာအဝေးရှိတယ်အဲ့ဒီအကွာအဝေးမှာဆွေရှိတယ်เนาะကြားမှာเนาะအဲ့ဒီကြားထဲမှာရှိတဲ့ဝန်တွေကိုထမ်းထားတဲ့เนาะဒီလိုဝန်ထမ်းတဲ့ဒီဆောင်မှုတွေဖြစ်တယ်လင်းတဲ့ကြတော့ဗာလဲဆိုရင်သူကเนาะအရှေ့တိုင်းဟော်တယ်ရေးပြီးကြီးတိုင်းသွားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်เนาะဒီလိုအထက်အများပါရှိတဲ့အဆောက်အအုံမှာဆိုရင်เนาะတစ်ခုနဲ့တစ်ခုအထက်တွေတစ်ခုတစ်ထက်တွေကြားမှာဒီလိုရက်မာတွေကိုเนาะ
ဆောင်ထားတာဖြစ်တယ်နော်ဝန်ထမ်းဆောင်ထားတဲ့ရက်မတွေဖြစ်တယ်နော်အထက်များစွာရှိတဲ့အစာအုပ်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တော့အထက်တိုင်းမှာရှိတဲ့ဝန်တွေကိုဆောင်ထားတဲ့ရက်မတွေဖြစ်တယ်လင်းတယ်ဆိုတာကာတာတော့ဗာလဲဆိုရင်သူကဘောအကြီးကိုပယ်ဆောင်နိုင်တယ်သူကဆိုရင်တော့တခြားတော့ရက်မတွေနဲ့အတူတခြားရက်မတွေကိုတော့သူကပုံလေးအကြီးကိုပယ်ဆောင်ထားတဲ့တခြားရက်မတွေကိုသူကထောက်မထားတာဖြစ်တယ်ကာတာလို့ခေါ်တာစပင်တွေကတော့ဗာလဲဆိုရင်အပြင်ဘက်ကတော့နိုင်ရန်ဒီအဲ့ဒီဝန်အပြင်ကနိုင်ရန်ဒီကိုတော့သူကပယ်ဆောင်ထားတယ်နော်ထောက်မထားတယ်နောက်တစ်ခါနော်ဒီကျမ်းပြင်တွေရဲ့အစွန်းတွေကိုလည်းထောက်မထားတယ်နောက်ပြီးအထက်များစွာရှိတဲ့နော်အဆောက်အုံတွေရဲ့အမိုးတွေကိုလည်းထောက်မထားတယ်အဲ့ဒါ spindle လို့ခေါ်တယ် truss ကလည်းပါလဲဆိုရင်ဒါဂါတာနဲ့အတူတူပဲသူကလည်းဝန်ကြီးထမ်းဆောင်ထားတဲ့ရက်မတွေကိုနော်သူကထောက်မထားတဲ့ကိရိယာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လို့သူကဆိုရင်နော်ဒီလိုရေပြင်ကြီးတိုင်းတွေလည်းရှိရင်ရှိမယ်အမြင့်တိုင်းလည်းရှိမယ်အဆောင်တိုင်းလည်းရှိမယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်နော်တစ်ခုတစ်ခုကြားမှာဆိုရင်တော့နော်အပွင့်နေနော်များစွာရှိတာနေရာဖြစ်တယ်အဲ့တော့များစွာပြတော့အဲ့ဒီ trust ဆိုတာသူကသတိကပုံတွေရှိကြတယ်အဲ့ဒါပါလေ trust ကိုခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီအစိတ်ပိုင်းနေရာပါလို့ဆိုရင်ဒီလိုအိမ်ဆောက်တဲ့နေရာမှာရှိတဲ့နော်အစိတ်ပိုင်းတွေဖြစ်တယ်the next diagram you can see the structural skeleton framing for the multi-story building. So that when we are designing the multi-story building, so firstly you have to construct the framing. So framing is today's construct by the structural C. So you see that this diagram is structural C skeleton framing for a multi-story building. So who said your not who keep on a sound is something Hamasaro, not able Saga Yama so India, not a Yosubo, you know, Sabi Sawade, a Chiga, or Boni, and as in the skeleton, no call it, skeleton, you, but Amado, you know, Sawade. Sabioma, Golani Yamatunu Sasa Biro, not the child who won your Sabis, not Pinyala Pide. And Abalesui, that structural C is a skeleton Pide. Now we talk about the openings and the windows. Openings are provided in exterior wall for a variety of purposes, but mainly for the windows and the doors. So most of the openings are for the windows and the doors. Where the openings occur, structural support must be provided over them to carry the weight of the wall above and any other loads on that portion of the wall. So when you put the opening, you need to carry this weight of the wall above the opening. So this is important. Usually it is being called the lintel placed over the opening in masonry wall, and the being called the top header is set over opening in wood frame wall. So the lintel is to support the weight of the wall above the opening in masonry wall, and top header is set over opening in wood frame wall. So the top header for wood frame wall, lintel for masonry wall. A window usually consists of the transparent glass or the plastic glassing held in the place by the light framing, so called the sash. So the window is consists of the transparent glass or the plastic glassing held in the place by light framing called sash. The window is fitted into the frame, screwed to the wall. So the window is fitted into the frame and screwed to the wall. And for the sliding windows, the frame carry the guides in which the sash slides. For the swimming window, short gauge which the window close are baked into the frame. So this is what is how to control the swimming window and sliding window. Hardware is provided to enable a window to function as required. For the movable window, the hardware includes a grids for molding them, loud hinge for swimming the windows, and sash panels and the pulleys for vertical sliding windows. The main purpose of the windows are to illustrate the building aids with the daylight, to ventilate the interior, and to give the occupants a view of the outside. So this is for the building outside and providing the ventilation. This is the main purpose of the window. For the retail store, window may have two major purposes of the giving passers by the view of the item displayed inside. So especially for this retail store, the window can serve the building. So other people, anyone passing through can view the item inside, display inside.
Doors are installed in the exterior walls to give access to or the front, the interior or to prevent the side access. So those are installed at the exterior wall to prevent access. So for the similar reasons, those are also provided in the interior walls and the partition. So the interior wall and the partition also need to be provided with the door. Thus the door may be part of the system for enclosing the building or in the component of the system for enclosing the interior space. So the whole building can be enclosed by the door, and also the interior place can be enclosed by the door. So those are definition and the purpose of the door, window, and their construction, and the hardware required to construct the door and the window. Now,အခုစီမှာဒီအပွင့်နေရပါလဲဆိုရင်တော့အပြင်ဘက်နော်နန်းတွေမှာတတ်ထားတယ်တော့အဓိကကတော့ပတင်းပေါက်တွေတကားပေါက်တွေတတ်ဆင်ဖို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့တကယ်လို့နော်အပွင့်နေရရှိနေပြီဆိုရင်အဲ့ဒီအပေါ်ကနန်းရံကိုနော်ထောက်မှထားဖို့အတွက်လိုအပ်တယ်နော်အဲ့လိုလိုအပ်တဲ့ဆိုရင်မှလင်းတဲဆိုတာ masonry wall တွေမှာလင်းတဲဟိုတော့ဒီလိုအပွင့်တကားတွေအပေါ်မှာတတ်ထားတယ်အဲ့အပေါ်ကဝင်မထားတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါနော်တစ်သားနဲ့ frame လုပ်ထားတဲ့နော်နိုင်ရံဒီမှာကြာရင်တော့top header ကိုတတ်ထားတယ် top header ကပြင်စေးပုံတော့ပယ်ဆောင်ဖို့တက်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ window မှာဆိုရင်နော်ပတင်းပေါက်မှာဆိုရင်ဘာတွေပါလဲဆိုတော့နော်မှန်တွေပါတယ် plastic တွေပါတယ်သူတို့ set record တွေအဲ့တော့အဲ့ဒီနော်ပတင်းပေါက်ကိုအဲ့ frame မှာတက်ဆင်ထားရမယ်နိုင်ရန်နဲ့တက်ပြီးတော့တက်ဆင်ထားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့မှာပတင်းပေါက်က2မျိုးလုံးရှိတယ်နော်ဒီလိုရွေ့လာတဲ့ short တကားပေါက်တွေရှိမယ်နောက်တစ်ခါနော်အပွင့်ပိတ်လို့တဲ့တကားပေါက်တွေရှိမယ်နော်အဲ့လိုပေါက်တွေနဲ့သက်ဆိုင်ရာကိရိယာတွေတက်ထားဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တကားလက်ကိုင်းတွေနော်ပတ်တာတွေဒါတွေတက်ဆင်ထားဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီနော်ဒိုးပါနော်ပတင်းပေါက်ရဲ့တောင်ဝင်ရဆိုရင်နော်လေတွေဝင်ဖို့လည်းရှိတယ်နောက်တစ်ခါနော်အပြင်ကိုအထက်ကလူတွေကအပြင်ကိုကြည့်နိုင်ဖို့အတွက်လည်းဖြစ်တယ်တကားတွေကြတော့အပြင်ဘက်နိုင်ရမှာလည်းတက်လို့ရတယ်အတွင်းမှာလည်းနိုင်မှာလည်းတက်လို့ရတယ်အပြင်ဘက်နိုင်မှာတက်တယ်ဆိုရင်တော့အောက်ဆောင်တစ်ခုလည်းအဝင်ထွက်ကိုနော်ကန့်တက်လို့ရတယ်အတွင်းမှာတက်ရှင်းရပြင်နောက်တတ်မှတ်တဲ့ area တွေကိုအဝင်ထွက်တွေကန့်တက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ဒါပါလဲဆိုရင်နော်ပတင်းပေါက်ကားတွေတိဆောက်တာလေသူတို့တိဆောက်ဖို့အတွက်လိုအပ်တယ်သူတို့ထောက်ဖို့ပံ့ဖို့လည်းလိုအပ်တယ်သူတို့တိဆောက်တဲ့နော်လိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေအကြောင်းကိုရှင်းလင်းတင်ပြချက်ဖြစ်တယ်Example of the floor ceiling and the roof ceiling system. So you see there's a diagram, floor ceilings and a roof ceiling system. A is a concrete structure slab, carries a hollow steel deck, and concrete frame and a flexible flooring. B is a produces a tie ceiling, incorporating lighting feature with provision for the distribution suspended below the floor. C is an insulated roof and the steel beams are sprayed with the minor fiber or the fire protection. And D is an insulated roof and the open web. And joists are protected by the fire-rated suspended ceiling. So those are examples of the floor ceiling and the roof ceiling system. Now, the more popular are balance no floor matter manager no. Champion matter manager no. A more matter manager needed today. Now, A balance in a concrete slab in a build tile, Biaro. No, the acoutis are tied in a build ceiling in a build tile, Ciaro. No, a mogo. No. A Bugari, Kriya in a Tassinda today, and not a no deal, the bean is our steel bean, no minor fiber in it, fire production, low board with that, no Sabrilo Tade, Piantade, and not a car, Diara Balaswing, no Siaka, Kawetade, a Mori today, Eddie Moria swing, the fire reef there's a suspended ceiling in the today, the Balaswing, Dilo, Amori, no manager that had it, no manager. အမိုးမှာတတ်ဆိုင်မျက်နှာချက်တွေနဲ့ကြမ်းခင်းမှာတတ်ဆိုင်မျက်နှာချက်တွေအကြောင်းရှင်းလင်းတင်ပြချက်ဖြစ်တယ် This is a construction of the roof covering insulation, and this is a roof deck system, and this is a side view, elevation, and a three-dimensional view. So this is a steel roof deck, open west steel, insulation, roof covering, suspended ceiling. So details are construction of the suspended ceiling and roof covering system. Now, the more popular are about the swing, like Yamashi, no suspended ceiling, she is, no check out it, no manager, she is, and the manager must be touching out a clear jump. The ceiling is suspended below a floor of the roof or the other reasons of the figure show that the house ceiling is suspended. Metal and the wood floors are beams required for the protection. So all the metal and the wood floor, the beams are required as a protection. So the
Figures are 1.6 by D show the roof and the open where sea joists are protected on the side by the continuous suspend fire resistant ceiling. So the figure 1.6 the D show the open where sea joists protected on the underside by continuous suspended fire resistant ceiling as an alternative to the encasement of the ceiling by the fire resistant material. And wood may be made the fire resistant by treatment with the fire reductant chemical. In this case, instead of that we are using the steel, and you can also utilize the wood, but if you utilize wood, that wood must be treated with the fire reductant chemical. အခုပုံမှာဖော်ပြတာကဘာလဲဆိုရင်ဒီလိုညနေချက်ကိုနော်ကျန်းပြင်ကနေပြီးချိတ်ထားတဲ့ပုံဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီကျန်းပြင်တွေချိတ်ထားတဲ့နော်ဒါတတုတွေနောက်ပြီးနော်တစ်သားနဲ့ပြုလုပ်ထားတဲ့နော်ဆက်ဖလိုးတွေအားဆိုရင်နော်တူတဲ့ရက်မတွေအားဆိုရင်ဒီလိုမီးကာဝယ်ဖို့လည်းလိုအပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မီးကာဝယ်ဖို့တို့ရင်ဒီလို minor fiber တွေကိုသူက spray လုပ်ပြီးတော့နော်ဖြန်းထားပြီးတော့လည်းမီးကိုကာဝယ်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခါနော်ဒီ joist တွေအားဆိုရင်နော်ဒီလို underside မှာရှိတဲ့ဒီ floor တွေကိုလည်းဒီ ceiling တွေကိုလည်းဆက်ပြီးတော့လားချိတ်ဆွဲထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီချိတ်ဆွဲထားတဲ့ခါမှာဆိုရင်နော်တတ်တူလည်းသုံးလို့ရတယ်တကယ်လို့တစ်သားကိုသုံးမယ်ဆိုရင်တော့မီးလောင်တာကိုခံနိုင်တဲ့ဓာတုတွေအပစ္စည်းနဲ့တုံလိမ့်ဖြန်းပြီးတော့သုံးရမှာဖြစ်တယ်The hardware requires to construct the panel and door. So the hardware is provided to enable the door to function as required. For hinges are provided for the swimming doors and the guides are installed for the sliding door. So if you are install the swimming door, you have to utilize a hinge, or when you are install the sliding doors, the guides are required. Lock and the latch are placed on door to prevent them from being open. So we have to all the door we have to provide with the link and the locks and the knobs and the pulls are attached to the door to hand the control. The hand control for the hand controls are knobs and pulls are attached to the door. So this is the construction of the door. အခုဒီမှာဖော်ပြတာကဘာလဲဆိုရင်တကားပေါက်နော်တကားပေါက်ကိုဒီထောက်ထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ်အဲတကားပေါက်တွေအားဆိုရင်တကယ်လို့အပိတ်ဖွင့်လိုအပ်တဲ့တကားပေါက်မှာဆိုပတ်တာတက်ရမှာဖြစ်တယ်နောက်ပြီး short တကားမေးကြတော့ဒီလိုနော်ဒီ short တကားကို guide တွေတက်ထားမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကဆိုရင်တော့ပေါ့တွေလည်းတကားမှာအပိတ်ဖွင့်ကိုကာဝယ်ဖို့လည်းတက်ထားမှာဖြစ်တယ်နောက်ကလက်ကင်တွေကိုလည်းပဲတက်ထားမှာဖြစ်တယ် We're talking about the acoustics. The sign of the sound is production, transmission, and the effects are applied in the building to design for sound and vibration control. The acoustic system will be that we want to control the sound and the vibration system inside the building, so we have to utilize the acoustics. A major objective of the acoustic is the provision of the environment that enhance the communication in the building interior. Whether the sound created by the speech or music. So when the sound is created by the music, so acoustic system have to be utilized. This is accomplished by the installation of the enclosure with the appropriate acoustic properties around and the sound source and the receiver. So that around the sound source we have to install the appropriate acoustic properties and materials. Another important objective is a reduction or the elimination of the noise. So the unwanted sound need to be eliminated, unwanted sound need to be reduced from the building's interior. So when from the building interior, so there are the sound and the unwanted sound coming, so those they have to be reduced and eliminated. This may be accomplished by the elimination of the door noise at the source. So the best thing is from the source the noise are coming out, so this noise must be eliminated at the source. So how to install? By installing the sound barrier. So to install the noise, so at the source of the noise, we have to place sound barriers or the placing the sound absorbing material on the surface of the enclosure. So that at the noise production, so the appropriate sound absorbing material or the sound barrier need to be constructed. Still, another objective is a reduction on the elimination of the vibrations that can annoy the occupants, produce a noise by the rattling noise objects or the crack or the break parts or the contents of the building. So the important one is the reduction of the elimination of vibration, because the those reductions of vibration can annoy the occupants in the building. The most
effective means of the preventing the undesirable vibration is correction of the soul. So the best thing is you have to correct the soul, whether this soul is providing the unwanted sunrise or not, annoying noise or not. So we have to correct the soul is the most important thing, the major thing. Otherwise, the soul should be isolated from the bedding and structure, and the polishers transmission part should be interacted with the carefully decided discontinued. So in this case, another thing is that if you can't reorder the soul, the better thing is you have to provide the appropriate isolation, and at the transmission part of the noise, you should put the appropriate isolation and the containment. So therefore, the noise flow path need to be interrupted. Who said before the acoustic system? The acoustic system is a sound of mass in Malula at the Atani, not total Murigo, so you be your pressure as snipped. Acoustic Digaja was a team. A sound at Tiani appeal, no, to Malula at the name of Tralabo, a bang so regularly, that's in time of Chitty. Here you know what about let's swing deal. At that Sabi keep on in there, a near Maswing, loaded a car, young pure may, a double a tango, so you like the Pisino, that's in time of Chitty. Not the car, not the age quality, don't know moody as we, tell my she the Ludio, no, now she a pissy 90, the Chamlo, a true being, no. Your opinion, a physical idea, Tolomu as a telemachine, Ludio, now she 90, and Noka, no Eddie Jamolo, no Eddie, no. Malula ate atandigo, dilo atantra ne neya sabiro, dasi kagwema chite. Tegelo elo dasi kagwe malona uso no, lo de ayanda de tame a atan shao dwa de, lan jiao de shao ma so yin, tu dasi bio, no, chat out bimo, no, sanitio, dasin biyama chite. Now we're talking about the stairway. The stairway consists of the series of the steps and the landing. So each step consists of the horizontal platform, or the thread and the vertical separation of the enclosure. It's called a riser. So horizontal is we got a step, a thread and the vertical is a riser. It is included in the stairway. The railings are the place around the side of the stairway or the floor opening. So around the stairway also has to provide with the railing for the safety reason. So this is the reason is safety reason. Also the structural members can be provided to support the stairs and the door edge and other. In addition, the stairway must be enclosed for fire protection. So the structural member can be provided to support the stairway edge, and also the stairway must be enclosed for the fire protection. So this is the important aspect. Escalators, this is the power stairs, are installed in the side building as a department store or transportation terminus, or in the lower floors or the office buildings and the hotels where there is a heavy pedestrians of traffic between floors. So in this case, many people are going through the floor to floor, so we have to provide the escalator. So especially the escalators are provided for the permanent store, transportation terminal, lower store, and the office buildings. And the sub power stairs consist of basically of the conveyor belts with a step attached, and electric motor for the moving the bed and the stairs and control the structure as well. So the background the escalators of the main stair will be the motor, and also all the stairways are attached to the conveyor belt, and electric motor is moving, and it can taking the escalator moving the conveyor belt. So all the steps that can also be moved. Elevators are installed to provide the steeper, speedier vertical transportation, especially in the tall building. So especially in the tall building, we also need to provide the elevators. The transportation provided in the enclosure car that moves along the guides. So there's a transportation. The elevator is you got as a car, so the people would go inside, and this one moves vertically. Usually with the fire resistant, the vertical shaft with the sometimes are enclosed around the exterior of the building. So there will be two methods. So whether the interior means that the fire enclosed shaft, so that the elevator can be moved, or the exterior. So the car may be suspended on the move by the cable, or set in the store. The position set is stored. The system moved by the hydraulic pressure. So the car can be suspended in the mobile cable or the hydraulic pressure. So those are the construction of the escalator, elevator, and the stairway. Now, legally, about this, we do not see the legally, do not cool or set in that about this, legally to cool.
这些国家冇得来路考咧，那边阿波咯，得成大的，没有得成大的好，到了来沙路考咧，呢家的就你嘛得小嘛算咧，你样有得成大咧，路那些你样得成大下面教会，路用户嘅教会俾嘛出嚟，那个十里家的家咯，ဒီလိုထက်里家嘛算 department store transport terminal 嘛，အသုံးပြုတာဖြစ်တယ် office တွေဒီမှာလည်းသုံးတာဖြစ်တယ်အဲမှာဆိုရင်တော့ဒီလိုလူအများကြီးရှောက်သွားတဲ့လူတွေကိုပယ်ဆောင်ဖို့တဲ့ escalator ကိုတက်ဆင်ထားမှာဖြစ်တယ်ဒါ escalator မှာဆိုရင်ကွန်ဗီယာဘက်တွေပါတယ်အဲကွန်ဗီယာဘက်တွေကိုမှလှေကလေးတွေတက်ဆင်ထားတယ်ထပ်ပြီးတော့အဲဒီတစ်ခုလုံးကိုလက်စစ်မှာနဲ့ရွှေ့ရှားစီနိုင်မှာဖြစ်တယ်နောက်ဓာတ်လေကားတွေကြတော့ဒီလိုအမြင့်ကိုတက်ဆိုင်ထားတဲ့ကိရိယာဖြစ်တဲ့အဲ့တော့ဓာတ်လေကားမှာဆိုရင်ကားရှိတဲ့အဲ့ကားလေးလူတွေဝင်ပြီးတော့အပေါ်အထက်အောက်ကိုရွှေ့ရှားလို့ရရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့အဲ့လိုဓာတ်လေကားရွှေ့ရှားနိုင်တဲ့ဒီအထက်အောက်ဒီပြောက်တဲ့အခေါက်ပေါက်ကိုတော့ရှက်ကိုတော့မှာခေါ်လဲဆိုရင်အဲ့ရှက်ကိုမိခနိုင်အောင်တည်ဆောက်ထားဖို့လိုတယ်အဲ့ဓာတ်လေကားကိုတော့ဒီရွှေ့လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လဲ hydraulic system နဲ့လည်းရွှေ့ရှားလို့ရမှာဖြစ်တယ် So in this diagram, you can see there's a construction of there's a stair, the vertical stair, electric traction elevator, and the hydraulic elevator. So those things are you see in the diagram. The former Babia Palace, the Ligari Tasinada, Yame, not a car, not just it, now elevator, let's female, not just it. Taligale shime, now we hydraulic and Tasinada Taligale shime, I agree, I do the material. So that also that we can talk about the basis of traditional design procedure, so used for the many years, commonly used variation. So that firstly, we talk about the accurate construction costs. So that sometimes the accurate construction costs are often exceed the lowest or negotiated price because of the design change during the construction. Anticipated delay during the construction, which increase the cost. Unforeseen conditions such as the unexpectedly poor surface condition that make the evacuation and the foundation construction more expensive. So this is all those are we designed to design the one building. Then with the unforeseen circumstances, the foundation something is unexpected around, or there's many that delay can happen, or there's some evacuation of foundation and subsoil condition poor. So those things are happen in this case that building design need to be changed. So in this case additional cost we occur. So this is the accurate construction cost. Actual construction cost can be more than the frequently the more than the estimated cost. The construction operation and maintenance costs are higher than the estimated because of the design mistake or omission. So when we design the building design, sometimes a designer miss at some point. This point is a critical. So there will be the maintenance cost and construction operation cost will be risen. The separation of the design and the construction into different specialists, specialty leads to underestimate and overestimate construction costs, and the goal is relations between the designer and the builder. So sometimes the separation of design and construction. The design is done by the designer, but really the building is constructed by the builder. So that times the designer and the builder are something assume the difference assumption. In this case, they will interpret differently, so it will also cause overestimated construction costs. And the construction costs are kept within the client budget at the expense of the later the higher operating maintenance and repair costs. So we have to need to keep the construction costs within the client budget, but later times the higher expense maintenance and repair costs can happen. The coordination of the output of the architects and consultants is not sufficiently close for the production of the optimum building for the client accurate needs. Sometimes the client needs something, but the coordination and the output of the architect and consultant are not sufficient enough. So in this case, there will be a difference between the many different between architect and consultant. So it can also cause it will need the order and the chain of design. So it will be additional cost and happen. Now, it was so that come so a soft water up a mouse or twitch a bed, twitch a be block, or we did go yashi out, twitch it out, pity. And I made a twitch with that to get a soft to the Kamajan on Mia, so in Tamata, Tom Sanjina Makai, you may have purely so I knew people, Piano Lume, and not a car, a chini, new Mujao, no Mavion Hammer, not 3 hours so in the sign will lower Piano Lume, a little Piano Hammer lebe, you sound of the city as a phobia of Gonjala, Ratuya City, and not a car. ဒီလိုတစ်ခါတခါမှပုံစံထုတ်တဲ့လူကဆိုရင်တော့အမှားယွင်းတစ်ခုလုံးမိတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီအမှားယွင်းကိုပြင်ဖို့ပြုပြင်ပြောင်းလဲဖို့အတွက်လည်းတော့ဒီ
ဒီဆောင်မှုစိတ်တွေပြုပြင်ထိန်းမှုစိတ်တွေကပိုလာမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါဒီပုံစံထုတ်တဲ့လူကတော့တယောက်ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တိဆောက်တဲ့လူကတော့တယောက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပုံစံထုတ်တဲ့လူနဲ့တယောက်တိဆောက်တဲ့လူကြမှာနားလည်မှုလွဲမရင်လည်းပဲအဲဒီနားလည်မှုလွဲမအောင်ပြင်ဆင်ပြီးတော့ညှိနေရတာလည်းပဲတိဆောက်မှုစိတ်ကပိုလာမှာဖြစ်တယ်နောက်ကဆောက်လုပ်တဲ့စိတ်တွေကိုနော်လုံလားအပ်တဲ့လူငယ်စိတ်မှာဆိုအနည်းဆုံးဖြစ်အောင်လုပ်လိုက်တယ်ဆိုပါတော့တို့ကလည်းစောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ပစ္စည်းကတော့စံချိန်မမီတာတာကြီးဖြစ်နေတဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့နောက်အချိန်မှာပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုထိမ့်သိမ့်ဖို့စိတ်တွေကပိုလာမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါဒီလိုတော့ဒီစောက်တဲ့လူတွေရဲ့ဘီလူကာတွေနဲ့နော်အကြံပေးတွေသူတို့တွေကြားမှာသူတို့ကပူပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့လိုတယ်အဲ့လိုပူပေါင်းဆောင်ရွက်မှုဟာဆိုရင်အားနည်းတယ်ဆိုရင်တော့တကယ်လို့သူကွာဟမှုကြောင့်လည်းသူတို့တကယ်ဆောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘလိုအပ်တဲ့ကုန်ကြမှုတွေဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ်ဒါကတော့ဗာလဲဆိုရင်အိမ်ဆောက်တဲ့ခါမှာဘလိုစိတ်တွေကုန်ကြနိုင်တယ်လဲဘလိုအပြောင်းလဲတွေဖြစ်တယ်လဲဆိုတာကိုရှင်းပြတာဖြစ်တယ်So now we are talking about the building codes. Many of the restrictions encountered in the building design are imposed by the legal regulations. So the regulations are legal regulation imposed on building design, and so appropriate restrictions are building design system. They put in set up the appropriate restriction. Five, the odds must be met. Those in the building codes are those most significant because they affect almost every part of the building. The building codes is like very important because of they affect every part of the building. Building codes are established under the police power of the state to protect the health, welfare, safety, and of the communities. A code is administered by the building official of the municipality and state and adopt it as a legislation. So in this case, the building codes are the safeguard the public safety, so appropriate standard have to be provided, and those building codes are administered by the building official municipality and can be utilized by the protected by the legislation. The development of the local code may be guided by the model code and such as the shows up. In this case, we have to refer the international complex building official and we have to refer the appropriate building codes. The form of the codes. Codes often are classified as a specification type and a performance type. The building codes can be classified by the specification or the performance types. Specification types of codes names a specific material for the specific use and specify the minimum and maximum dimension. So in this case, specification type means we have to utilize appropriate dimension, maximum dimension, minimum dimension. For example, a brick wall may not be less than a 6-inch brick thick. Those are the building codes. A performance type code is a construct specified require performance of the construction but at least a material method and dimension for the designer to choose. So this is the performance type means the designer can choose any material so long as it meets the appropriate standard. The performance type codes are generally preferred because they give the designer greater design freedom in meeting the client's need. So therefore, the performance code is the most freedom given to the designer so that they can design alternative material to meet the appropriate standard. Because they give the designer greater design freedom is meeting the client needs. While satisfying the intent of the code, more codes, however, the neither strictly the specification nor the performance type, but have the mixture of the two. So most of the building codes, they are not the pure the specification or not the pure the performance. They are have to the mixture. So this is the important aspect. အခုပေါ်ပြမှာတော့ဗာလဲဆိုရင် building code တွေအကြောင်းဖြစ်တယ်။ building code တွေကအရေးကြီးတယ်။ဆောက်လုပ်ရေးမှာဆိုရင်ဒီတော့တတ်မှတ်တဲ့ဆောက်အုပ်တွေဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တတ်မှတ်တဲ့စံချိန်စံညွှန်းနဲ့အညီတည်ဆောက်မှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီစံချိန်စံညွှန်းတည်ဆောက်မှာဒါရင်လည်းတော့ဒီဆောက်လုပ်တဲ့နေတဲ့လူတွေနဲ့ပတ်သက်လို့တော့အများပြည်သူရဲ့ကျမ်းမာရေးတွေကိုယူဆိုင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ building code တွေကိုမှနော်တက်ဆိုင်ရာ municipal ကနေပြီးတော့နော်သူကြီးကြပ်ပြီးတော့မှနော်တက်ဆိုင်ရာနော် municipal ဥပဒေနဲ့ကာကွယ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနော် building code တွေထုတ်ပေါ်တဲ့ခါမှာလည်းနိုင်ငံတကာ conference တွေနော်နိုင်ငံတကာစံချိန်စံညွှန်းတွေကိုမှီညမ်းပြီးထုတ်ပေါ်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့building code မှာဆိုရင်2မျိုးရှိတယ်နော် specification နဲ့ performance ဆိုရင်2မျိုးရှိတယ် performance specification တော့ပါလဲဆိုရင်တိကျလုပ်ထားတယ်ဥပမာအပြင်နော်အုံနိုင်ရာဆိုရင်6လက်မတဲ့ပို့ပြီးတော့နော်မငယ်ရဘူးသုံးလာမဲ့အထူပါဆို6လက်မတဲ့မလျော့နေရဘူးအဲ့တတ်မှတ်ထားတာလေperformance တိုက်ကြတော့ပါလဲဆိုတော့နော်ဒီလိုတတ်မှတ်တဲ့နော်ဆောင်ရွက်မှုကိုရရင်ပြီးတော့
တင်းတော်တဲ့ပစ္စည်းကိုသုံးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ပုံစံထုတ်တဲ့လူတွေကဆိုရင် performance type ကိုပို့ပြီးတော့ကြိုက်တဲ့ဘာကြောင့်လူကဆိုရင်လိုလန်းလန်းနဲ့ design လုပ်နိုင်တဲ့ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီတော့ building code တွေသုံးတဲ့ခါမှာဆိုရင် code တွေအကုန်လုံးကလည်းပဲနော်ရာနှုန်းပြည့်နော် specification လည်းမဟုတ်ဘူးရာနှုန်းပြည့် performance လည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီ code နှစ်ခုလုံးလိုအပ်တယ်လို့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့သုံးတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မှဒါလေးလိုက်နာတဲ့လူတွေကလည်းလိုက်နာနိုင်မှာဖြစ်တယ်Talking about the organization of the building codes. The organization of the building codes varies with the locality. Generally, however, they consist of the two parts, one dealing with the administration and enforcement and the other specifying the requirements of the design and the construction in details. So there are two parts, one will be there dealing with the administration and enforcement, another will be the design and the construction. So specifying the requirements for design and construction in the details. The part one usually covers a license, permit fee, certificate of occupancy, safety protection beyond the street lights, alteration, maintenance, application, approval of the drawings, store orders, posting of the buildings to indicate the permissible light loads and the occupant loads. So they are part one. Part two gives the requirements for the structural components, lighting, HVAC, plumbing, gas piping, fixture, elevator, escalator, electrical distribution, stairs, corridor, wall, doors, and windows. Those are the structural equipment. This part also defines the limits on the occupancy and the construction type classification. In addition, the second part contains a provision for the safety of the public and property during the construction operations and the fire protection and main of the address other buildings occupied. So those are the part one for the general aspect. Part two is a specific requirement for the structural components. building code ကိုဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်မှုဆိုရင်တော့နေရာပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကွာခြားမှုရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကနှစ်ပိုင်းရှိတယ်ပထမတစ်ပိုင်းကတော့ဒီ building code နဲ့ပတ်သက်လို့စီမံခန့်ခွဲတာတွေenforcement လုပ်တာတွေလိုက်နာအောင်ပြုလုပ်တာဖြစ်တယ်ဒုတိယအချက်ကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီလိုအသေးစိတ်တည်ဆောက်မှုနဲ့ဦးစားပေးတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပတ်ဝါဆိုရင်အဲ့မှာ building ကိုသုံးမဲ့ license တွေ permit တွေနောက်ပြီးတော့အဲ့လိုလူတွေကိုတက်နေထိုင်ဖို့အတွက် safety လက်မှတ်ထိုးပေးတာတွေပြုရင်ပြုံးနေမှုဘယ်လိုလိုအပ်တာတွေနောက်ပြီးတော့ပုံတွေကိုဘယ်လိုအတည်ပြုတာတွေအဲ့လိုဟာမျိုးတွေအချက်တွေကဆိုပတ်ဝါမှာပါတယ်ပတ်တူးမှာကြာရင်တော့သေးသေးတိဆောက်တာတဲ့ပတ်သက်လို့ပါတယ်အလေးအောင်ဘယ်လိုပေးမလဲလေဘယ်လိုပေးမလဲ plumbing system ဘယ်လိုတင်မယ် gas pipe တွေကိုတန်းငွေပိုက်တွေဘယ်လိုတင်မယ်elevator တွေတက်လေကားတွေကိုဘယ်လိုတက်ဆောင်မယ် chassis ကိုဘယ်လိုတက်ဆင်မယ်လေကားတွေ corridor တွေ wall တွေတကားတွေပတင်းပေါက်တွေဘယ်လိုတက်ဆင်မယ်အဲ့ဒီအားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့အသေးစိတ်တည်ဆောက်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုပါတာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲအဲ့ဒီအစိတ်ပိုင်းမှာဆိုရင်ဘယ်လိုလူတွေနေလို့ရမလဲနောက်တကဘယ်လိုအမျိုးအစားတွေတည်ဆောက်လို့ရမလဲအဲ့ဒီခါမှာဆိုလူတို့ရဲ့လုံခြုံရေးတွေဘယ်လိုပေးမယ်အဲ့လိုအချက်တွေကလည်းပဲနောက်ကမီးကိုဘယ်လိုကာကွယ်မယ်နောက်တစ်ခါမီးတင်ကိုနေပြီးတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုနည်းနဲ့ဒီလိုအရေးပေါ်ထွက်ပေါက်တွေပေးမယ်အဲ့ဒီအချက်တွေကဆိုရင်ပတ်2မှာပါဝင်တာဖြစ်တယ်The type of the construction of the building is determined in general by fire rating assigned to the components. So when we have designed the buildings or appropriate fire rating of the components need to be assigned. A code usually establishes two major categories. The building code is a two major categories, especially the fires are rated, subdivided across them with the fire protection, afforded major structural component, and the rate which they will burn. So in this case, how do they protect the fire and how to prevent the burn. For example, heavy timber construction considers low burning. Slow burning, heavy timber is a slow burning, but the non-combustible type may be certified across them with the fire-resistant characteristic of the component. So that when we are designing the building, there will be many components. The components are resistant fire. Those resistant properties also based on the fire protection rating, depending on the fire-resistant characteristic of the components. Building code may be set allowable for the floor area for the fire protection purpose. So that when we are setting the building code, so that there should be the appropriate floor area for the fire protection. The limitation depends on the occupational group and the type of the construction. So that the applicable fire protection floor area is depending on the occupancy group and the type of the construction. The purpose is to delay the
prevent the spread of fire over the large proportion of the building. So the important fact is to have to prevent the spread of the fire over large proportion of the building. For the same reason, building codes may also restrict the building's height and the number of stories. So the building code also restrict depending on the foundation, the number of the height and then story are restricted. In addition, to permit the rapid and the orderly egress in the emergencies, such as fire, codes limit the occupant load, number of the person allowed in the building or the room, in accordance with the permitted occupant loads. Codes indicate the number of the aces or the aggregate capacity and the fire protection that must be provided. So that in the buildings, the number of the people that reside in the building has been limited, and also this is the number and the area of the adequate capacity and fire protection, and those provision need to be provided. And so the so mudi bioma not low. မီးလောင်တော့ခံနိုင်စွမ်းရည်တွေကိုသတ်မှတ်တာဖြစ်တယ်။အဓိကတော့နှစ်ခုရှိတယ်ဆိုရင်တော့မီးလောင်နိုင်တဲ့အဆောက်အုံနဲ့မီးမလောင်နိုင်တဲ့အဆောက်အုံလို့မျိုးရှိတယ်။မီးလောင်နိုင်တဲ့အဆောက်အုံတွေကတော့မီးကိုလွယ်လွယ်နဲ့နှင်းလောင်မလားနော်မြန်လောင်မလားဆိုတာရှိတယ်။အဲ့မှာဆို heavy timber construction လို့ timber တွေအများကြီးသုံးတဲ့ဟာဆိုတော့ဒါဆိုမျိုးဖြည်းဖြည်းလောင်တယ်လို့တော့သတ်မှတ်ထားတာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီမီးကိုနော်မလောင်နိုင်တဲ့မီးခံနိုင်တဲ့အဆောက်အုံတွေမှာကြာရင်တော့မီးခံနိုင်တဲ့ပစ္စည်းတွေသုံးဆွဲမှုကိုမူတည်ပြီးတော့မှနော်အဲ့ဒီမီးလောင်တာကိုခံနိုင်မှုဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုသတ်မှတ်ထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ building code တွေကိုသုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့မီးကိုကာကွယ်ဖို့လည်းဘယ်လောက်နော်ကျမ်းမြေ area ဘယ်လောက်ရှိရမယ်ဆိုတာသတ်မှတ်ထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့ကျမ်းမြေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ပဲလူတွေဘယ်နှယောက်နေထိုင်မယ်ဆိုတော့လည်းသတ်မှတ်ချက်တွေရှိတယ်။နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီမှာဆိုအထက်ကိုဘယ်လောက်ဘယ်နှထပ်ထိနော်ကန့်သတ်ထားတယ်နော်အထက်အရေးအတွက်ကိုလည်းကန့်သတ်ထားတာဖြစ်တယ်။မီးလောင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော်ဘယ်လိုစနစ်တကျလူတွေကထွက်ခွာသွားမယ်ဆိုတဲ့အချက်လည်းတော့သတ်မှတ်ထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီချက်တရားဆိုရင်ဒီလိုမီးလောင်တာနဲ့ပတ်သက်လို့နော်မီး building code တွေမှာသတ်မှတ်ထားခြင်းဖြစ်တယ်။ You see as a low building, so there will be the building here, so there will be a bracing of the low building, so the firstly we have to construct the diagonal bracing, and then so isolated pair of the shear wall has to be constructed in the T pattern, and see the service core enclosure use the shear wall, and the shear wall at the end of the building had to be constructed. So this is about the bracing of the low building. So firstly you have to construct the low building. So low buildings are the application of the diagonal bracing. So firstly we construct all the diagonal bracing, they join together, rafter, they grind together, and the bracing in the plane of the roof as the rafter, ridge beam, and the actual roof beam as the inclined truss, with the wind pressure of the roof. So by using the rafter, so brace it can resist the wind pressure. Each truss transmit the wind load to the end of the building. So therefore, when the wind is hit, the buildings or the wind load is need to be transmitted. Across the diagonals in the ends walls transmit the load to the foundation. So after this wind load, they are passing through the diagonals in the end wall and transmit the load to the foundation. Wind pressure on the end wall is resisted by the diagonal bracing. So by utilizing the diagonal bracing, wind pressure at the ends can be the resist. The wind pressure on the longitudinal walls, like wind on the roof, is transmitted to the end wall. So therefore, when the wind are hit, from the above, this wind pressure need to be transmitted to the wind end wall. So by this way that we have to utilize the diagonal bracing so to distribute and transmit the wind force. So in the diagram you see this figures 3x4 is a bracing or the low building. So is a diagonal bracing. How the diagonal bracing are installed in the roofs and the walls. B is the isolated pairs on the shear walls and T pattern. C is a cervical enclosure used as a shear wall. D shear walls at the ends of the buildings and rigid frames in the perpendicular direction. Who said you are Popiama swing to Nanny to South South Kamasu and Modi Mother Yamai to who are the Sesame, not took down it who says I be Sawame. I don't saw Chiati, they look not. Leah Taylor they come out a Boma Jala lady, not Pina and the Yoshiwame, a Pina and the Yama say to side that, not this out of it, not took down the other thing, not to out go, you now foundation or that job. Swama today. At the Amro, Eddie Lego, no, look at the load, Fongo Pian Bibu Atweka, Boma Popiata that time, no.
diagonal bracing ကိုအသုံးပြုမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီဖေးကားစား 3/4A မှာဆိုရင်ဒါ diagonal bracing တွေဖြစ်တဲ့တောင်းပြဆက်ထားတဲ့တန်းတွေကိုတိဆောက်ထားတဲ့အဲ့ဒီတန်းတွေဆောက်ခြင်းအပြင်ကျလာတဲ့လေအားတွေကိုဖြန့်ပြီးတော့သွားပါဖြစ်တယ်နိုင်ရန်ကိုကျလာတဲ့လေဒီအောက်ကိုရောက်သွားမယ်အမိုးကိုကျလာတဲ့လေဒီနိုင်ရန်ကိုရောက်ရှိသွားမယ်နိုင်ရမှာစင်foundation ကိုရောက်သွားနိုင်အောင်တိဆောက်ထားခြင်းဖြစ်တယ်ဖေးကားစား 3/4B မှာကြာရင်တော့အဲ့ဒီတီပုံစံနဲ့စီဆောက်ထားတဲ့ shear wall တွေဖြစ်တယ်ရှော့ပြတ်တန်ကခံနိုင်တဲ့နိုင်ရန်တွေတီဆောက်တာဖြစ်တယ်စီမှာဆိုရင်တော့ပါလဲဆိုရင်အဲ့ shear wall တွေမှာပါတဲ့စားပေခိုးလည်းပါတယ်စားပေခိုးဆိုတော့ပါလဲဆိုရင်တော့ရေလိုင်းတို့မီးလိုင်းတို့တက်ဖို့အတွက်ဆောက်ထားတဲ့တတ်မှတ်ထားတဲ့နေရာဖြစ်တယ်စားပေကိုလို့ခေါ်တယ်နောက်တစ်ခါဒီမှာကြာရင်တော့ပါလဲဆိုရင်အိမ်ရဲ့အဆုံးမှာရှိတယ်shear wall တွေရှိတယ်shear ဒါရှော့ပြတ်တန်ကခံနိုင်တဲ့စီတွေရှိတယ်အဲ့ဒီ shear wall တွေကိုတက်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ်ဒါပါလဲဆိုရင်အိမ်ဆောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဝန်တွေကိုဘယ်လိုဖြန့်ဝေနိုင်ဖို့အတွက်တိဆောက်ထားမှုဖြစ်တယ်construction of brace of the door building when we are constructing door building so all the brace have to be construct first so A means the diagonal bracing rigid frame or the shear wall brace in a place bent better to the lateral force B is the interior juice enclosing surface core C perforated tube enclosing the building these are tube within the tube and these are banded tube so those are the bracing method for the door building now အဲ့အထက်မြင့်တွေဒီဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအထက်မြင့်တွေကိုတခုတစ်ခုဆက်ဆက်ဒီဆောက်တဲ့စနစ်ကိုပုံမှန်ဖော်ပြတာဖြစ်တယ်နောက် A ပါလဲဆိုရင်ဒါ rigid frame တွေ shear wall တွေကိုတက်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ်B ကတော့ interior tube ကိုတက်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ် C ကတော့ perforated tube and D က tube in the tube and D ကတော့ banded tube တော့အဲ့ဒီစနစ်ကပါလဲဆိုရင်ဒီအထက်မြင့်တွေဆောက်တဲ့အိမ်တွေမှာဆိုရင်မဆောက်ခင်မှာဆိုရင်တန်နေတန်စနစ်တွေနဲ့သုံးပြီးတော့တန်ခါနဲ့ concrete တွေ steel တွေပေါ့ construction steel တွေတော့တတူတွေအဲ့ဒါတွေနဲ့တမဏိတွေနဲ့သုံးပြီးအဲ့ဒါတွေကိုပုံညာဆင်ရမယ်ပုံတွေခုဆက်ရမယ်အဲ့ဒီစနစ်ကပါလဲဆိုရင်အထက်မြင့်ကြီးတွေဆောက်တဲ့အဆောက်အဦဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒီပုံစံတိုင်းပထမအဆုံးပုံဖော်ပြီးဆောက်အောင်ဖြစ်တယ် Talking about the root drainage many root failures has been caused by the excessive water accumulation in the most cases the overloaded that caused the failure was not anticipated in the design of the door stroke so that at the times when we design that we don't concern about the too much accumulation of the wire at the root water at the root but the accurately a lot of rains are fall so that there was a root began the water reservoir so that in this case those waters are the leak into the building so the root can the building can be a failure root can be failure on the flat roof ponding the rainwater cause the structural member to defect so that in this case our roof should be the slope if the roof is not slow the horizontal so that all the water can be accumulated on in the structural member so that there will be a deflection can happen so that because of the not only the wind load additional water load are also faced by the structural member so those member will be deflect so resulting the boring of the roof surface permit more rainwater to accumulate and the additional weight of the water cause the additional boring and the collection of the even more water this is the firstly some roof is horizontal but when the rainwater fall the roof will be bent and after this accumulation of rainwater come here and they will bend and finally that can be broken. This process can do the root collapse and similar condition also can occur in failure of the sloping roofs. To avoid the water accumulation, roofs should be sloped through the drain and the pipes that have the adequate capacity to contain the water away from the roofs in accordance with the local plumbing code. So therefore the roof should be the slope. And after this, all the drain and the pipe should be installed so that all the water flow from the roof need to be accumulated and taken away. So those have to be done in accordance with the local plumbing code. Now, who pop down my saying that more jala the yield below, not best on below, to be less one today. A more doing balance swing, not ပုံစံဆောက်တိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီအဘိုးပေါ်ရေကျပြီးတော့အဲ့ရေတွေစုစည်းလာတာကိုတတိမထားမိဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်စေနိုင်လဲဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်လည်းပဲဒီရေတွေကများစွာကျလာတဲ့အခါမှာဆိုရင်အမိုးပျက်စီးတာဖြစ်နိုင်တယ်။တော့အမိုးကဆိုရင်ဒါအဆောင်းထားရမယ်။အဆောင်းမထားဘဲနဲ့အဖြောင့်ထားတယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ရေတွေကမိုးပေါ်ကျလာမယ်ကျလာတဲ့ဆိုရင်ဒီအမိုးရဲ့သူ့ရဲ့ဝန်အားတဲ့အပြင်ရေရဲ့ဝန်အားပုံများလာတဲ့အတွက်သူ့ကို
干他的透干里啊，所以规划没，透干规划的所以特别加了没某宝嘛特别哦，某啊跳舞了没规片的所以，只要特别苏来的看嘛，所以特别规呢，某啊所以表。这是冇ဖြစ်先嚟啦，ဖြစ်တယ်。大家冇冇料啦，上他咩？冇上他咧咁咪嘢啊，上午加嚟嘅嘢好，啲嘢都少啲人嚟就先，做啲你有，就要補上冇錄俾啊嘛，ဖြစ်တယ်。一啲嘢 check 咗，啲得乜他哋နိုင်ငံ啲嘛嘅，攞 data 上，data 上嘛得乜他哋，啲路 plan 邊，喏，啲路你烏不地啲嚟，但係嚟哪邊上嘢嘛，ဖြစ်တယ်。There's a drainage at the bottom of the foundation wall. So at the foundation wall, we also need to provide with the drainage. The drain tile should have the minimum diameter of 6 inches and should be laid in gravel or the other kind of the porous layer bed at least sit in the below of the basement floor. So that at least sit in the below the basement floor, you have to put the drains drain. So the open joints between the tile should be covered with the wire skin or the bedding paper or the prevent corrosion of the drain with the fine material. So the appropriate protection has to be provided to prevent the corrosion of the drain. All this gravel should be laid above the tile. So above the tile, we have to lay the gravel and fill in the excavation to the elevation where about the top of the footing, where considerably water may be expected. Heavy soil, gravel fill should be carried and near to the ground surface and should extend from the wall at a distance of 12 inches. So by using the gravel, all the water fall on the ground can flow into the water and passing through the gravel and they go to the footing and they passing through the taken away. So these are the ways we also provide the drainage at the bottom of the foundation wall. အခုဆက်ပြီးပေါ်ပြထားတဲ့ပုံကတော့ဒီလိုတော့အခြေတော့အုံမြင့်မှာချထားတဲ့တော့ဒီနိုင်ရတဲ့အောက်ခြေမှာရှိတဲ့တော့ရေတွေကိုတည်ဆောင်ထားတဲ့တော့စနစ်ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီတော့ drain နေရဆိုရင်တော့6 diameter 6ဆိုတာ inch ရှိဖို့လိုအပ်တယ်။နောက်တစ်ခါတော့အဲ့ဒီပေါ်အပေါ်မှာဆိုရင်တော့ကြောက်စစ်တွေထားထားတယ်။အဲ့တော့ဘလို့ရှိတယ်ဆိုရင်ရေကကျလာတဲ့ရေဒီတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြောက်စစ်တွေကနေစိမ့်သွားပြီးတော့ဒီရေအောင်မြောင်းရတဲ့ရေကိုတည်ဆောင်သွားနိုင်တာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီစနစ်ကို figure 3/7 မှာဒါတင်ပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ This is the insulated concrete slab on the ground way. Membranes are damp proofing. So you see the concrete floor level, gravel, stone, and also the membrane, and also the damp proof, and also the foundation, footing. So you also see the drain ties. So those are the insulated concrete slab on the ground way. Membranes are damp proofing. ပြထားတဲ့ပုံမှာပါလဲဆိုရင် concrete slab ကိုနော် အပူကပစ္စည်းနဲ့ကာကွယ်ထားတယ်ကာကွယ်ထားပြီးတော့မြေကြီးပေါ်ချထားပြီးတော့မှနော်စိုးထိုင်းမှုကိုကာကွယ်တဲ့နော်ကိရိယာနဲ့တက်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒီပုံမှာဆိုရင်တို့ကဘင်းရှိမယ်နော်အောက်ပုံမြင့်ရှိမယ်နောက်ပြီးရေပိုက်နော်ရေကိုတဲထောက်တဲ့စာ drain line ရှိမယ်နောက်ပြီး membrane ရှိမယ်နောက် temper ကိုတက်ဆင်ထားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် This is fire protection. Although the fire in the building can be avoided, they nevertheless occur. Some of the reasons for this are the human error, arson, faulty electrical equipment, poor maintenance of the heating equipment, natural causes such as lightning. Consequently, buildings should be designed to minimize the probability of the fire and to protect the life and the limit properties are damaged if the fire should occur. This means that most of the buildings are that they provided by the fire protection. Fire can be avoided, but fire can occur. And sometimes the people fall, or sometimes arson, faulty electrical equipment happen, poor maintenance of the heating equipment happens, or the lighting strike, so fire can happen. So in this case, our building should be designed to minimize the probability of the fire and to provide the light and limit the property damage if the fire should occur. So that we have to follow this 11 steps for the fire protection. So first step we limit the potential fire load with respect to both combustibility and ability to generate smoke and the toxic gas. So that all the fires potential fire load need to be limited. Number 2, provide the means for prompt the detection of the fire with warnings to the occupants who may be affected and the notification of the presence of the fire to firefighters. So as soon as the fire happens, the fire need to be detected and it should provide the fire alarm sound so the occupant can know and they can call the firefighters. Number 3, the communication the instruction to occupant as to procedure to adopt for the safety such as to staying in the place,
proceeding to the designated refuge area or evacuating the building. So that way also we had the appropriate procedure when the fire happens, what will you do, and also the whether stay in the place or proceeding to the designated refuge area or evacuating the building. Those things need to be communicated for the occupants. Number 4, provide the means for the early extinguishment and the fire that may occur primarily by the automatic sprinkler, but also by the trained firefighters. As soon as the fire happens, so the fire need to be extinguished early die. So that's what the sprinkler systems are installed. So as soon as the fire happens, so sprinkler will spray the water and the extinguish the fire. Made available also for the fire fighting and adequate water supply, appropriate chemicals, adequate site on the piping, conveniently located valves on the piping hose, pumps, and other equipment are necessary. So therefore, the fires is fighting used for the water, so we have to provide the appropriate supply of the water, appropriate chemical, especially there's a kind of the electric fire or the liquid fires cannot be extinguished by the water. In this case, we have to utilize the appropriate chemical, and the pipe side need to be the adequate side so that the fire can be extinguished. Also, the water bar need to be located at the convenient pumping, or the wire hose pump and other equipment need to be installed for the firefighting. Number 6, prevent the spread of the fire from the building to building either through the adequate aeration by enclosure or the building within the incombustible material. When the fire happens in the one building, in this case, the fire need to be contained in the place should not spread, so that we have to use the appropriate fireproof material or the fire resistant material need to be inserted. Then by this way, the fire spreading can be prevented. And the partition of the interior of the building with the fire barriers or the divisions to confine the fire to the limited space. So this means that inside the building, we also need to provide the appropriate fire barriers, or we have to provide the division so that it can confine the fire in the limited space. And enclosed with the protected materials, structural components that may be damaged by the fire. So that all the protected materials, structural components have to be enclosed. So in this case, the fireproof need to be provided for any material that can be damaged by the fire. Provide the refuge areas for the occupants and the evacuation routes to the outdoors. The important one is the outdoors emergency door and emergency stair need to be the fireproof. Those stairs must be provided with the fireproof material. Appropriate passageway to go to the emergencies evacuations place need to be provided. And provide the means to remove all the heat and smoke from building as rapidly as possible without exposing and the occupants to the door hazards with the air conditioning system. So in this case, when the fire happens, the air fires smoke, very toxic fumes can be spread. So those toxic fumes need to be prevented. And for the large building, install the standby equipment for operating on the emergency or the electrical system, the elevators. So that when the fire happens, mostly the power supply will be go down. So in this case, we have to provide with the emergency generator system, elevator for the standby equipment. ပြီးဖော်ပြမှာတော့အဆောက်အအုံမှာမီးလောင်တယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုကာကွယ်မယ်အကာအကွယ်တွေဘယ်လိုပြုလုပ်မယ်ဆိုတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်။တော့မီးတော့အဆောက်အအုံတွေကဆိုရင်များသောအားဖြင့်တော့ကာကွယ်နိုင်တယ်ဆိုတော့တကယ်လားမီးဖြစ်လာတဲ့အခါဆိုရင်ဥမာမှားရင်လို့နေတဲ့လူတွေကအမှားရင်ပြုလုပ်မိတာလို့နော်စက်ပစ္စည်းတွေပျက်စီးတော့မှားယွင်းတာလို့နောက်တစ်ခါတော့ဟိုအပူပေးတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုမှပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမှုဟာဆိုရင်တော့ကောင်းကောင်းမလုပ်တာတို့အဲ့ဒါအကြောင်းဒါတော့လည်းမီးမိုးကြိုးပစ်တာတို့အဲ့ဒါတွေကြောင့်မလို့မီးလောင်နိုင်တယ်အဲ့တော့မီးလောင်နိုင်တဲ့ဆိုရင်ပထမဆုံးအရေးကြီးတဲ့ချက်နံပါတ်1ချက်ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီလိုနော်မီးကိုဖြစ်စေနိုင်မဲ့ပစ္စည်းတွေကိုကန့်သတ်ပေးရမယ်ဒီအဆောက်အုံထဲမှာဆိုရင်တော့ဟိုမှာတက်စီတော့မတော်လောင်တက်စီရဆိုမီးလောင်နိုင်တယ်အဲ့လိုမီးကိုအလွယ်တကူနော်လောင်စေနိုင်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုကန့်သတ်မှုပြုလုပ်ရမယ်နံပါတ်2ချက်ကတော့အဲ့လိုမီးစလောင်တာနဲ့မီးကိုချက်ကြီးကိုတော့တိရမယ်အဲ့ fire
detector smoke detector စီတက်ထားတယ်မီးလောင်တဲ့ခါမှာမီးကိုကနေ smoke detector ကိုသွား smoke detector အလန်းမီလာမယ်မီလာတဲ့ခါမှာဆိုရင်နော်နေတဲ့လူတွေကလည်းသိမယ်အဲ့ရနေစေ fire engine ကိုခေါ်လို့ရမယ်လိုအပ်တော့မီးချင်းတာကိုပြုတ်ရမယ်အဲ့လိုမီးကိုစလောင်လောင်ရင်းမှာနော်သိရှိနိုင်ဖို့အတွက်ကိရိယာတွေတက်ဆင်ထားဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခါနော်ဒီလိုမီးလောင်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲနေတဲ့လူတွေကဘယ်မှာနေမလဲဆက်နေမလားဘယ်ကိုသွားမလဲအဲ့လိုဟာတွေကိုလည်းတော့နော်အရေးပေါ်ထွက်သွားဖို့ဘယ်လိုသွားမလဲဆိုရင်အဲ့ဒီညွှန်ကြားချက်ကိုလည်းပေးထားဖို့လိုတယ်နောက်ကမီးစားလောင်ရင်းကအကောင့်တော့လာမီးလောင်ခြင်းမှာအဲ့မီးကိုစညင်းနေတာအကောင့်တော့မယ်တော့ cylinder system တော့တတ်ထားတယ်တတ်ဆိုရင်မီးကိုဝင်လိုက်တာနဲ့ cylinder system နေပြီးရေပန်းထွက်ပြီးတော့မီးကိုကာကွယ်နိုင်ရမယ်အဲ့ဒါမှလည်းပဲနော်အရေးကြီးတဲ့ချက်ကမီးလောင်နိုင်ဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့ရေကိုလည်းပြည့်စုံပေးထားဖို့လိုတယ်တချို့မီးကြတော့ဗာလဲဆိုတော့ဆက်စစ်မီးတို့လက်စစ်နဲ့တက်စစ် fault ဖြစ်လို့ wire short ဖြစ်လို့လောင်တဲ့မီးတို့ဒါမှမဟုတ်လေဓာတ်စီတို့ဘာလို့ကနေပြီးတော့လောင်တဲ့မီးတို့ကြတော့ရေနဲ့ညှိလို့မရအောင်အဲဒါကြောင့်အဲ့မီးကိုညှိဖို့အတွက်ဆိုရင်ဥမာဖြင့်နော်ဟိုဆက်စစ်နဲ့လောင်တဲ့မီးဆိုရင်ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်နဲ့ညှိရမယ်နောက်တစ်ခါနော်ဓာတ်စီနဲ့လောင်တဲ့ဆိုရင်ဖြုံးတိုက်စာchemical ဆိုတဲ့ပါတဲ့တော့ fire education နဲ့ညှိရမယ်အဲ့လိုကြောင့်အဲ့လိုပစ္စည်းတွေလည်းလိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုပေးထားပြီးဖို့လိုအပ်တယ်နောက်ချက်ကဒီမီးလောင်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီမီးလောင်တဲ့နေရာနဲ့တခြားနေရာတွေမပြတ်ဖို့အဲ့တော့မပြတ်ဖို့အတွက်လည်းဒီမီးကာနော်ဒီမီးကာတဲ့နံရံတွေကိုတက်ဆင်ထားဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့မီးမှာဆိုလောင်နေတဲ့ခါမှာဆိုရင်နော်ဒီမီးရဆိုရင်ကတ်တက်တဲ့တနေရာထဲမှာရှိနေရမယ်ပြန့်သွားမှုကိုကာကွယ်နိုင်အောင်ဖြစ်တယ်မီးလောင်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမီးလောင်တဲ့လူတွေနော်မီးလောင်တဲ့နေရာဆောင်းမှာရှိတဲ့လူတွေကဆိုရင်တနေရာမှာစုဝေးနိုင်ဖို့အတွက်နေရာပေးထားရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့နော်အဲ့ဒီနေရာတွေကလူတွေကဆိုရင်ဘယ်လိုနော်အပြင်ကိုထွက်သွားမယ်အဲ့လိုဆိုလဲလိုအပ်တယ်လို့လမ်းကြောင်းကိုလည်းပေးထားဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ချက်ကမီးလောင်တဲ့ခါမှာဆိုရင်လည်းမီးကြောင်မီးကိုတွေမီးကိုအမွှန်တွေဓာတုပိစာပစ္စည်းအငွေ့တွေအဲ့ဒါတွေပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီမို့တွေရာဆိုရင်နော်ဟိုလေးပိုက်လိုင်းတွေရာအစီအစဉ်တစ်ဆောင်တစ်ခုလုံးပြန့်သွားနေတယ်အဲ့လိုမပြန့်သွားအောင်လည်းကာကွယ်မှုကိုပြုလုပ်ဖို့လိုတယ်နောက်တိတ်ကြီးတဲ့စာအဆောက်အဦကြီးတွေမှာဆိုရင်တော့မီးလောင်တဲ့ခါမှာဆိုရင်မီးတပ်အင်ဂျင်ကိုမောင်းလို့ရအောင်အတွက်နော် standby generator တက်ဆင်ထားရမယ်အဲ့ဒီ standby generator စနစ်တွေကိုလည်းတက်ဆင်ထားရမယ်ဒါအရေးပေါ်ထွက်ပေါက်တွေသွားဖို့တဲ့စနစ်တွေကိုတက်ဆင်ထားရမယ်အဲ့ဒီချက်တွေအားဆိုရင်မီးကာကွယ်ဖို့အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ်